Балугин сидсил мергедерогуй солае а Доктор Робертс, эл ӈиа Minister а Health аӈатерела тутау. Эл мемруртегидэл emergency talk show эл гирела coronavirus, эл which is эӈ ле start рабылура Сина, омбрал мобтокла адамосме эрӈие мат. Мынга мектел министер мел мемсаудра тыгора prevention. As you all know, а туристыр гида клоу тедог эрӈие аӈара Сина элмей. Мынг сэл домеса гел блумла морӈие руа а mainland China, мол мутра руа Macau, ма Hong Kong, ма direct Korea, South Korea, ма Japan, Philippines, а гегидэр эланга тога турист гидэр ӈара гегидэр area элмей, contaminated area. Ма Доктор Робертс уллиӈитэл уасе болсып элмей, солае бол содитиа гидэл coronavirus, эл which is эӈ абор клоа клымыдыӈэр гидэл гирера тыгора prevention, эн тиахар адэлмосме, мар убет мо minimize се гидэл те алэл, ӈар эл мо ула адамосме эр. Мо момсауда игра кел корасинг магаранга to prevent ourselves from this. Мынг момсауда эрӈи, ма гулӈитарогул адаса сумари хармиу, эн сыбиу лом годонгра 488-4949. Огера хармиу direct мора Доктор Робертс, ӈиа Minister а Health, солае гада момыдыӈэй мал умокла клымыдыӈэр гидэл гирер тиал virus, мындиаха токла адамосме эрӈиа сумынг мердер велау. Талуэсе сола малуӈил тутале горгай будул марклай, ма direct President ма Vice President, мар адыр олби рахлулау, малуӈил тутау ле горгомиу, марогуил адыр велау лоренг сэтиа program рерал тутау, ме культура гмиу, экуа Майкл ӈумса Доктор Робертс, мболому ра program ригидерал тутау, Доктор Роберт. Малуӈил тутау, Тулик, ме тутау мар адыр велау рогуй, ганнах мусус, мынг ти мутэн мо мренга сула рубак Диос гирела синс, пекэл синс, се эдэн гида укӈар, ме гасвесе адыду. Саура те ал, Тулик, нуа масуамыл нуа time мер элал тутау. Тиал тойра тегидэр бэсэн virus уан тергибыл орудын, гиредэн мредэн метобдра буай, мыргой уайса третаен, ма игел уреол гиредэл гида гайнгэ сёе гутмоклы, мындиака бода сэр. Мынг уайгегидэ бламдунг, медик тергибыл ло уайса history тиал бэсэр virus. Тианга мле билтигирнги about roughly a month ago ра сегидэ блура Сина Wuhan province ӈара central South China. Тиау лумура area лол магит, fish market, ultra live animals. Серал готол мосмера адынгарнги эн тулмнаса мунг дингилура арм, мытиа ӈариа two modes of transmission ра virus, either from animal to person, ниндиакал from person to person. Бытогра гегида ӈарнги ра Сина, сел animal to people. Нди сегидра болсе статор ӈарнги тиагидрак over the last couple weeks, especially the last 3, 4 days. Эн мламориа human to human transmission тиагидэл ракта, тиагидэл coronavirus, especially тигел health workers сегидэл area ра Wuhan, take care тигал смеэр, мламориа смеэр тир. Мынг сегидэр эланга, you know, became alarming. Сум human to human блура Сина додони макло блу, especially around Chinese New Year, and explosion, you know, can take place right away. And sure enough, as of this morning, эн намо over 500 cases are diagnosed, with about 17 people dead. Eli, so about 400 cases on record and about nine people dead. Just overnight, тиал мрал морбап. Диагдил сей, тигел адыл туобда сей the province with travel history, айгегидэ мулгой, наморнгира айга neighbor гид. Korea, ма Сиабал, ма Taiwan, Philippines, Thailand, and then the first case, American. Yeah, this morning, Mexico was also saying they have a case. So it's spreading out. Egid a kmal, you know, prime location to get this, like, kede tmei, e klou er a tourist market er kid a direct from Macau, which is from mainland China. Me ng sei kid a urgency er tia el tekoi a uchul me kede mo er a Maduru me a tutau. E merekong el ouchais er a beluu el uaseng ngera a kired el mo medengei sel prevention. Sei kid a diak a kmal capability er kid el diagnose, diak a kmal capability er kid el treat, me a sel klou a ultutelel er chelechang a uase kede mekerang e mo kmak e, you know, do countermeasures to prevent. Me ng diak el siseb er tia el rakt, me a lechub a lsekum ngera me ng soiseb e kede mekerang e de control er ngii me ng diak el oper er ngii. Me ng di ouchais el mo, me ke ouchais a teletelel a tia el rakt me a rechad bo lodengelii er a symptoms, symptoms wise. E coronavirus a ta er a bedengel a virus, ng di ua influenza virus, ng di ng kakerous el klalo. Influenza virus, tia el common cold, flu, el bo dese er ngii e kede dirrek el mo mengeald, e mo ngosngos, e ongirt, e oklukl. Coronavirus a kmeed el di osisiu a symptoms er ngii, ng di ng diak a influenza shots el sebechel el help. Aike el vaccination el mo er a flu doesn't work on coronavirus. Ng di even though ng uaisei kid, ng di encourage a rechad el mo bem a flu shots er kemiu. Sel bo mse, a lsekum ngera me ke mo smecher, e ke kuk uasei ng diak a selbechakl er a flu, e kuk omes el bedul a next. Ng di kid a diak a capabilities kid el test aikang, me a lsekum mo smecher a chad e kede dirk test el mo, kede send el mo Hawaii, which takes time. Me ng basically, ng kmal di ua a teletelel a flu sel omuchel, ng di uchul me a rechad a mad sel progress el mo er a respiratory system, mo er a lungs, e ke mo pneumonia, mo meringel a ultelil, end up el most er a rechad a mad er sei kid el pneumonia. E diak a kar el mekerur, ng ngar er ngii a ikel bebil er a kar el dousbech el omngar er a flu, especially a flu shot, me ng ngar er ngii a ikakid el kar el Tamiflu, dousbech el omngar er a flu, ng di for this coronavirus, so far te di recommend anti-fever medicine, Tylenol. Diak el recommend aspirin, from the recommendations I got, and aspirin is not recommended, and the Tylenol is been recommended for the fever. E sei kid el kulekoi er ngii a transmission is, ng bla bo dengelii er chelechang el human to human. Incubation period, sel ua el time frame er tia el rakt el omuchel, a bek el virus a blechoel about 72 hours. Sel denguu, about 72 hours, e merekong peak, e merekong usually about 2 weeks, e ngii a mo dibus tia kid el rakt. E a mode of transmission, aika kid el flu is by air, by air droplets. Se mo ongirt, ke oklukl, ke osngos, e ng imuul. Lsekum a chad a sebechel el ongirt, e ng ua ngar er ngii el ulsuldii er a surface, e dirk dekimes e ke touch er ngii, e ke mo smecher. Me ng kmal klou a ultutelel sei kid el prevention er chelechang, you know, even shaking hands, me ng kissing and especially ng kired el try avoid a meklou el seked. Chelecha el ngar er eou aika kid, you try to isolate yourself. Ousbech a mask, ousbech a kuk ua el klungiolel aika kid, ng ua el kired el mo medengelii, e ngak el coronavirus a kmal mekmad er a alcohol, lechub e ng mad er a kleald, lechub e ng sebeched el di nguu a soap el mereched el clean, e ng mad. Sanitizer. Sanitizer. Me ng kired el mo kerekikl el mesuld a chimad, e wear gloves, a lsekum a chad er a ureor, e wear gloves to prevent any transmission. Me ng aika kid a ua el kuk teletelel tiang, ng di because of the urgency ng di mle elii, e a Ministry of Health er a tutau a mle activate er sel Emergency Operation Center. E a se ng ngar er ngii el ongoing el kuk kirir a dengue fever, aki di ngiluu tia el member er kid er ngii a OCC, se ngerechelel a ng diak el national emergency, ng ua el emergency er a ministry el kemam a ki kudmeklii a ikel kudmokl a ikel ngerachel el kired el kudmokl er a hospital el kirel tia el ureor. Me aki mobilize a rechad, me a equipment, me a ikel supplies el dousbech, e mengedmokl er kemam el kuk kirel tia kid el outbreak. E chelechang a Gimle meet er elii segid el EOC er a hospital me a NEC, tia el National Emergency NEMO. So, kid a Vice President me a rechedal, e merekong e mle chedecheduch el kirel tiang le ng ikakid el kmal meklou a ultutelel el kired el kudmokl er chelechang a se kede mekerang e prevent er tia el rakt me ng diak el siseb, especially chelecha el kmal klou a omerael el ngar er a Sina el mei, e ikakid el port of entry a uldesuel. Me ng a uchei er a debo er a sel ua do national emergency declaration, we have to do all these things. E merekong e omes a teletael el mo er seikid el taem el sekum ng mla mo require a national emergency, e merekong e sei a kuk ngerchelel a president el me tuobed e subedid el kmo tia kid a bo doiakii. Di chelecha el taem e kede ngar er seikid el surveillance mode, kired el activate a ikakid el rokui el system er kid el mo er aike el entry points, especially airport, of course, a kemelachel a ngar er ngii, di ng, you know, to a lesser extent. Me ng chelecha el sils, e aike el ministry el involve er a airport, especially immigration. Immigration, customs, tirke el biosecurity, tirke el good biosecurity el ngar er a airport. So what you recommend? Mask? Yes, mask. Basically what we have to do all the basic things that we done before. Aika ngar er ngii el system to legal in place from SARS and from MERS. Sel Middle East Respiratory Syndrome. E aika kmal di osisiu from coronavirus, a SARS, me a MERS, e now the tia kid el beches. Me ng kired el di mo go back e merekong e okiis aike el systems that we have, e lmuut el activate. Me chelecha el sils e te mo meet aike kid el rokui el group, e merekong e di do a brief training, e hopefully kebesengei, e a start a screening er aike kid el skoki el me soiseb. Ngar er ngii a, I understand ngar er ngii a two flights coming in from Macau today. E merekong aike el flights er a Taiwan, me a Siabal, me a Korea, also we have to do the same thing. E basically, aki kora di mle chedecheduch el uasei, aika te kmal betok a rechad, di what we done in the past, a pass out aike el kekerei el leaflets er a chelsel a skoki. El oker el mo a travel history er kau ke mlo er, aika kid el symptoms a ngar er ngii er kau, diak. E merekong sel leker, e a chad er a immigration a mesa aikei, e merekong sel already mo er sel medical screening area. Kuk ngar er ngii a toktang, me a lechub e nurse, lechub e health personnel, el nguu a complete history. E that time, kid a mekesai a kekerei facilities er kid in case ng mo er ngii a klou el outbreak, e ng diak a kmal capabilities er kid. Ki kuk a that time ki mla omes e, el a sel lsekum ng mei a chad el ngar er ngii a symptoms er ngii, already ng smecher. Ng di kid a dirk require testing, a testing a diak sel mengetmokl er a Belau, kede dirk send er ngii. So immediately, what we need to do, a kirel mo er ngii a kuk special site el isolate tirke el chad e ngar er ngii, e merekong e mengiil sel taem to prevent spread. Me aki mla decide me ng diak el kirel ngar er a hospital. You know, hospital a betok el chad a mla mo er ngii, probably the Mo er a somewhere isolated. Else, isolated. The other way to do it, lsekum a chad is mild, te isolate er tir mo er a hotel rooms er tir, e quarantine er tir sei, e omais el check er tir, make sure ng diak lomais. You know, we had to do some measures to help us, you know, prevent the spread. Aike kid el chelechang a, aki mle mengedecheduch el kirel a elii, e hopefully today ng sebeched el implement aike kid el rokui, e start aike kid el screening. Me ng sei kid a ua teletelel a ureor, e ng di kmal encourage a rebek el chad el dirkak el ngar er a flu shots er tir. Me ngar er a flu shots er kemiu, me a lsekum ke mo smecher, at least ke try el focus somewhere else. Kede mo er ker e melai tia el hospital. Public health. Public health. You just come to hospital, e te orrelau el mo er a CDU, e ua flu shots. What's the cost, ng tela a cheral? Sei, I believe flu shot is free to the public. Yeah. Me aike kid el chelechang a ua el teletelel a ureor. Kumes aike el advisory er a chelecha el tutau, sei kid el area Wuhan a mla close all public transportations, skoki, me a bus, me a train, to try to prevent spread. Sei kmal klou a ultutelel. E le kid a ngar er ngii a partners er kid el dultuil er tir, especially Merikel a CDC, me a WHO, me a including Taiwan, me a Siabal, we have health partners. The WHO, they convened yesterday in Geneva, E a Director General WHO mle delay er a announcement el uase tiang a emergency on a international scale or not, te dirk omes a evidence before they do that. You know, that has a lot of repercussion, di come out and declare it. Me ng te omes aike kid, e merekong and they're gonna come out with an announcement. Aike el tobed aike el announcement er tir me kede mo follow, le tirke kid a the partners over there. A CDC, Merikel, sel Center for Disease Control, came out with advisory that they started screening aike el airport receive people straight from Wuhan, LA, New York. I think there was five airports. San Francisco was one, a few others. Ng di still limited, ng dirkak el bo er a full scale screening. Ng di kede omes er tirke kid el partners er kid, e mla advice er tir, and then we move on. Di kmal klou a ultutelel a kid a isolated, e mekesai, diak a resources er kid, e kmal kmeed er a Sina. So if we don't act sooner, you know, mekngit a beluu el doul. So I think that's one of the reasons we're coming out early. Mo dmu er a rechad er a buai, of course, we need to, kede diak domekdakt a rechad. Di kede kauklatk el uase me de take some preventive measures. So, me ngera me ke smecher er a tereter, stay home. Diak dodengei el mo ngera ke mla nguu, le te betok a okiak er kid a rechad er a Sina el mla er a rael, alta kede mla nguu e diak dodengei. I see. Yeah. Me a lsekum ke smecher er a tereter, please stay home. E lak bo er a rael a seked, you know, until kede mo medengei el kmo ng mla mo cherellak tiang, ng diak. Sebechir el rullii a leaflets er a do's and don'ts, coronavirus do's and don'ts. Yes. Ng uluai er a newspaper. Yes. El do's and don'ts, prevention. For example, a lsekum ke shake, mrellii el mo oksei er kau, if I'm right. Ke mle chad el odersii a chimam, kora el beroch el tekoi a lak mo odersii a chimam, me ke rullii, ng di aike el sanitizer. Yes. Oi. E ng don't, ka me mo, diak de touch a medad me a ngared. Uaisei. Anywhere, bodily fluid, sel bo er ngii. Me ng a lsekum ke tuobed el mlo er a restaurant e ng ngar er ngii a chad el eko el odersii a chimam, e mrellii el oksei er kau, ng ngar er ngii aike kid el mekekerei el sanitizer el oterul er a kastoang, el ke sanitize a chimam, ke clean a chimam er a uchei er a bo morutech er a ngerem me ng medam. At least ke prevent er kau me ng diak bo msecher er a chad el lsekum ke mle shake er a chimal e ng smecher. E sola e ng kirem el sanitize er tia el chimam, aika el chimam el mle touch er ngka el chad el ng diak modengei el uasei a kelel carrier, se a incubation period er ngii a telang? The first 3 days e ng kmal active, ng di can be up to 2 weeks. Up to 2 weeks. Yeah, up to 14 days. Me ng te kede mo kerekikl e sei di lolekoi er ngii a Doctor Roberts el uasei, a okiak er kid a kede kmal ousbech er tir, the tourism industry is the main source of revenue. Me ng kede mo prevent ourselves from getting sick, e merekong e kede meruul aika kid el sanitize a chimad, e merekong e mo kerekikl el diak de, kid el uasei, me mo lak de blechoel el mo er a seked. O, mo er tirka el kora meseked, kemam tia el kesus a ki mle kiram mo mengull er a restaurant e tia el basio el ki mo mengull er ngii a over 60%, 70% a chad er a Sina. Me ng a kesus a kmo se a le dengeroid er kid e diak dodengei el uasei tia el virus, oi, me aki end up el kuk a kelam er a blimam e omuchel. Yeah, aike common sense preventive measures. Yeah, I see. We have to be proactive rather than mengiil el mo smecher e react. Me ng basically what we're doing now er chelechang, di try el omeklatk a rechad el kmo me de try aika kid el preventive measures el sebeched er kid a kudmokl. E a lsekum ng kede mo kora me kede kuk soiseb er se kid, e at least e kede kudmokl el kirel. Yeah. Ng di, from what I read in the aika kid el latest el updates, in, you know, SARS er se er a 2002, 2003, over almost 900 people a mlad. They say that was worldwide? Yeah, worldwide. They say that was very aggressive, very aggressive. Di ngii kid el measures el mle kudmokl a mle contain er ngii. And then se kid a few years later, about 5 years later, it was se kid el MERS. Dirrek el almost 900 people dirrek el mlad. And we were able to contain it. Ng mle er kid er a Ebola, me a kid a bebil er a meklou el emergency er a beluulechad. Ng di, aike kid, kired el oltirakl a ikel advisory el me ko, le ng aika systems in place el oureor. Ng lsekum ng ngera me kede soiseb er ngii, me aika el doruul er chelechang a basically ng diak el beches el tekoi, ng di kede me tuobed e lmuut el kauklat, le ng a lak e bo de oureor e kede sebeched el mo smecher. Tiang sebechel ngar er a eolt. It's a kid, it's a fluid droplet, ngar er a eolt. Lsekum ke osngos, e a eolt a osebekii el ekong. Ng di kuk di eolt, lsekum kede oker tia el cheroid e a ngar er a neighborhood e ng diak el sebechel el mo er a blil. Ng di close human to human contact, definitely ng sebechel. E le aika tia el coronavirus a mla er a charm. Uaisei. E possibly el uasei te laki, a chad er a Sina me ak sel tir me ngar er a ua bereso, me a ngar er a klen. Uaisei. Me te kolii e sola e me ngar er a human. E a human er chelechang a sebechel transmit er ngii el mo er a another human. Human, sei kid a danger. A human e ng sebechel transmit el lmuut el mo er a, ua tirke el sorir el mo er a chermir el katuu el kmal mei e merekong me a bilis e meletem a mederir me a, e ngka el chad el secher e ng sebechel el lmuut el mo er ngka el chad. Most likely, a lsekum ng mla er a charm el mei er a chad, e ngar er a chad el mo er a chad, e ng sebechel el lmuut el reverse. You know, anybody is fair game. A lsekum ng mla mo er ngii sei transmission, it can go both ways. I see. Yeah. Yeah, you know, aika el coronavirus is not a new virus. Ng ta el ngar er ngii. Ng di aike kid a problem a sel bo er ngii sei kid el, bo er ngii sel breathing site, sel ua el dubech er ngii, especially it takes, kid a medengei el mo Sina me a le kosokodel, betok a rechad. E me ng bedbedengel a kall, a bedbedengel sei, te mengang. Me a mo modak er a, aika dirrek el mo modak er a hygiene, you know, ng ua ngera el environment, e le a ulemes a ikel articles el kirel sei kid el area, te di mle kot e isolated close er sel market le te uasei ng ua klou el market e me le betok a mekngit er a chelsel. Te mla close off er ngii. Ng di once el bla el mo eou el mo er a rechad, e sei kid er chelechang a sei kid a klou el risk. Ng di so far e tirke el mla betik er tir outside er a Sina, so far ng dirkak a human to human spread. Te mla isolated tirke el chad, ngike el kid el ngar er a Merikel, chimo el ngar er a Seattle, I think Tacoma, Washington, from Wuhan el mo er sei, te di mle metik er ngii, isolated er ngii. So far ng dirkak a human to human transmission er a Merikel. Me aika el bebil er a beluu ng kuk dirkak a sei kid el mo. Te ua ta tirke el le bo lsecher e ua ia tia kid el rakt er a rekas. El bo lsecher er a chad e sola e tirke el mekngit a health er tir a. Yes. Tia me dirrek el uaisei. Exactly. In fact, e chelechang a most el rechad el mo smecher. Most aika el virus, a lot of people, if you have a immune system er kau a mesisiich, e ke mo smecher, ng di ke recover. Ng di tirke kid a susceptible, mekekerei el ngalek, me tirke el ngar er ngii a already underlying illness er tir, me a remechuodel. Tirke kid a most high risk. Se mdu el mechuodel a 60 plus. 60 plus el meterekakl. Ngar er ngii a 60 plus el kmal mesisiich el ua kau. A kumdasu a virus a medakt er kau. Oh, I see. Ng di, aike kid a uleklatk el, e ng aike el, aika kid el, tirka kid el mla mad a betok er tir kid el ua already immune system er tir a compromised. Me ng sei kid a. Sel dula se mekngit a health er kau, ikel common disease el Belau, sukal, me a lechub e ke high blood, me ngii di el rakt el ngar er ngii a bedengem me ke melai a medication el kirel sei kid el whatever it is. E ng belkul a mla sei a health er kau a diak a perfect. Ua ia, ngak a mla, e lak mla start mla cholesterol because I have a high cholesterol level, me ak mla ikei kid. Ng di other than that, I'm okay. Dirrek el a healthy individual a ngar er ngii a kekerei el chance er ngii el mo smecher er a ngii di el rakt, tia kid el coronavirus. Me sel lolekoi er ngii a Doctor Roberts a se me mo outekangel el mo nguu a flu shot er kau. Me a lsekum ke mo smecher, e ng diak doltelechakl er a flu, le ke mla nguu a flu shot, kede mo telechakl er a coronavirus, me a lechub some other disease, ng uaisei. Motekang el mo nguu duty-free, e ngai er a public health, me obong e ko mo nguu a sel dula se ng yellow card er kau el mo me te meskau a shot, e merekong e date er ngii a se ke mla nguu tia el flu shot. A bai, okay, ka dolemolem. Dirrek el, you know, dirrek el dousbech er tia el techall el lmuut el ouchais a rechad el uase a ngii a dengue fever a dirk ngar er ngii. Kid a dirk ngar er se kid el one outbreak el chad el mla soiseb er a chimong. E ak di ouchais el mo se er a kid a dirk mla er a last week. E se er a kemiu there was already over 10 cases er a January. As of today, we still have 20 cases for month of January. Threshold er kid a 10 in one month, kid a dirk 20. 16 er a ikel 20 a chelsel Oreor. Di four a ngar er a outside. Most er ngii a mla er a Eang, di Eang me a Ngerkebesang. Di kmal ungil a renguk el ouchais el mo this past week, e ikel beches el cases a bai di mla other places er a Oreor, e diak er a Ngerkebesang, diak er a Eang. You know why? They did a massive cleanup. Kmal klou clean up er a ikei el beluu, and that shows, it helps. Me ng chelechang kired el remind er kid el kuk bebil er a beluu el lmuut el start el mekiis a bebil er a hang, el kuk start el mekiis a case er tir, especially medal a Ii me a Ngerbeched. Ng ngar er ngii a one el ngermid er a this past week. Kired el lmuut el mo kerekikl e clean a maureer tir. Ng uaisei, ng uaisei. E tia el dengue a, it's been here for a long time. Yeah. Ng di sel kede activate er ngii, outbreak er ngii a activate el sel bo de meterekakl tia take care environment er kid. Oh, e sola e ngii a start el hit er kid, le ng mo er ngii a lukel a ikei kid el mekngit el rekas. Me ng start el omechell e merekong e start el omang e lu ta er a. Me ng diak de dula se ng ua ia ngermid er chelechang a zero virus er ngii me ng kede kora di ousubes er ngii. Diak, kede melemolem el omes a ulekngall me a rua blil a consume el cheloit er a rebai, ng mla mo delulual er a ralm, me aikei kid a lukel aika kid el dengue mosquito. Ia, tia a example, sel bo de careless. Sel lomuchel tia el current dengue outbreak, e a Ngerkebesang me a Eang a they didn't have any. E ng start el merael el mei, me a medal a Ii, me a Ngermid, me a Ngerchemail e ngelakl, kmal mo er bab. E mo start a clean up er a ikel beluu. Sel lorael el mei me a December, a ikei el beluu a bai mla mo diak. E a rechad er a Ngerkebesang a, sel bita el beluu a kuk mo careless. Le te omdasu el uase kemam a zero. E a sei kid a clean, e a last week, e ng, you know, diak a case. Me ng sei kid, the only solution a cleaning. Me ng ungil el dekauklatk el ng kid tia el mesaod er a coronavirus, e of course, ng diak dobes el mo dengue a dirk ngar er ngii, e ngerecheled el rokui. Me a kumdasu ng di kid a kmal kirek el me mesaod, ng di sekum ng ngar er ngii a ker, me a lechub any other information, e sorir a rechad el mo medengei, e ng sebeched el kuk. Okay. Dengua er kid a 488-4949. E sola e sekum ng ngar er ngii a local el chad el soal el oker a ker, kom call er se kid el 488-4949. Dirrek el sebechir el text el mei er a dengua el 775-4848. E sola e tia el omes er ngii a rechad er a beluulechad el rokir e ngar er a Facebook, kom er a Diaz Broadcasting Company. Se kid el page a omomes er a Doctor Roberts, me ngak el ngai el mesaod er tia kid el tekoi er a coronavirus. Me ng sebechiu el sekum kom omes er ngii er a Facebook, e sebechiu el omekedong. E kau a ngar er a Belau e kom omekedong er a 488-4949, me a lechub e ke text el mei er a 775-4848. E aki mo, Doctor Roberts a mo melasem el answer er a kerim. But in the meantime, e sola e tia kid el tekoi er a kuk dengue, kid a Doctor Roberts a mlo touch er ngii. Ng diak bo de meterekakl me a lechub e kede mo ansing er kid el uase tia el mo merek el buil a ki diak a cases er a ika kid el dengue fever me aki mo meterekakl me kede nguu a blia soda me a lechub e ng ulekngall el ngera el ortidikl me delulual a ralm er ngii. E sei kid e ng sel bo meterekakl me ngii a activate, le ng mo er ngii a lukel aika kid el mekngit el rekas. Okay, me ng ngkang a mle er a tutau, kmal di mei el me mesaod er tia el coronavirus, e alii, okiaksang er kid el ngar er aika kid el beluu el mei, le mei e sola e ng diak lodengei, ngka kid el uase ng take about 3 days el chad a mo feel er ngii, me ng even though ng diak el secher a belsiseb, ng di more likely ng sebechel carrier e diak modengei. Ng mrellii el mo kser kau el uase mechar a ikel mekekerei el sanitizer el kmal locha er a detmiu, me a lechub e ng mlimiu, ma uer a bo morut er a kelem, ng ngisngem, ng medam, e bo el kser kau sanitize. Me aika stoang a kumes e Doctor Roberts el. Ng mo ia, sanitizer a stoang. Ng uaisei. Ma hospital, restaurant. Restaurant, ngar er a pou, kede sanitize. Me ng ungil practice. E or a bengio, sesei el soap will eliminate the virus. Ng uaisei, ng uaisei. Me aika el surface el moruul a ngar er ngii, you know, always ngar sesei el bleach and sanitize. The prevention. Me a lsekum ng aika tirka el tourist el ngar me more likely ng ngar er ngii a chimo. You never know, you know, the possibility is always there. Me ng aika el screening me a surveillance el mo er a airport may not be 100%. Ng di, we have to take those measures. E lak a uriul e a ngera me di na, we have to step up and do it right away. Yeah, yeah. A lengar er ngii a ng dirrek el omeklatk er a rechad me te mo conscious e ouchais el mo kismecher a lechub e te mei er a ukeruul right away. Le ng diak a set up aika in place, a rechad a di omdasu me tia kuk diak a ultutelel. Kuk di beot a rengrir a rechad. Basically, aki mla activate aika el process. Di mo er ngii sei kid el brief training er chelecha el sils, di kora di refresh a memory er a rechad, e mo put people in place, you know. Hopefully, kebesengei e mo er ngii aika kid el system er a airport. Ng uaisei. In the meantime, e mdu er a staff er kau me ng ua chimo er kid el leaflets. Yes. Send er ngii el mei, me a di donation er kemam el lebong. El ki mo loia er sel page er kemam er a channel 26. Tia di health alert, ikang el disseminate. O, tia el mo. Okay. Ia, ka biteklir a bitang, a bitang ng Sina. Tekoi er a Sina. E ng di te mo liid aika el mo tekoi er a Siabal, me a tekoi er a Korea, me a tekoi er a aika kid el Philippines. Okay. Yeah. Di tia el ua sel health alert, di ng mo er ngii aika kid el do's and don'ts, kuk di remind er a public. E ki mo er a aika kid. E di forward a copy el. O, forward. Yeah, for a news. But I'm really a notice to the public, ng loia er sei kid el channel 26 page, sel during the day aki advertisements a mo er ngii. I see. Me sei ki mle link me a di donation er kemam el mo er a buai. E bo tokuni a Ministry er a Health. Yeah. E sola e ak mo rullii a kedeb el uleklatk er a radio. Yes. El kirel tia kid, me ak mo menguiu er tiang e merekong e rullii sel mo tuobed er a radio, el kuk di tekoi er a Belau, me a tekoi er a Merikel. Tekoi er a Merikel. Oh, I see. Aki bo melasem el help, e? Oh, I see. Ia, me a ungil, you know, tiang a ngereled el bek el chad, e like Ministry of Health a uaisei kid e ngesonges a chimomam me aki partner el obengterir aike el bebil el agency. Me ng ngar er ngii aike kid el ua brief training er chelechang el ouchais er tirke el chad er a immigration, tirke el first line, tirke el first line receiver er a customers, okay, tirke el travelers. Me te mo medengei, meduch el identify, meduch el, you know, pick out el me ng tang a suspicious el oba tia el rakt. E merekong e, of course, e ng a nurse me a retoktang, everybody has to pitch in. So most likely, kom mo mesterir a bebil er a nurse, bebil er a retoktang el ngar er a airport. A denguu tia el call. Alii, ungil tutau. Ungil tutau, Tulik. Ungil tutau. Ia, a kerik a uasei, ng ngar er ngii a sebeched el mo er a hospital e mei a orus? Oh, ika, kom sodii sei, Doctor Roberts. Kemam te dirk merek el mesaod er ngii, hallelujah, smodii a Doctor Roberts, okay? Oh, kmal mesaul e coronavirus a diak a orus el sebechel el mekerur, ng diak a ika kid el vaccine, ng di tia kid, a lsekum dirkak a menga flu shot er kau, e ke mo er a hospital e mo nguu a flu shot, e ng aika el influenza dirrek el virus, e sel bo dese er ngii aika el symptoms er a influenza, a flu, common flu, a kmal di ua tiang, kede mo er ngii a fever, me a oklukl, kede mo mekeald, oklukl, osngos, e mo smecher a tereter. Me sel bo dese er tia kid el coronavirus, me ng di osisiu. Me sel influenza vaccine a ngosukau me ng, a lsekum ke kuk mo smecher, e ng diak de blame er a flu. Uaisei. Se de kuk uasei maybe potentially sebechel coronavirus, dirk mo meruul a testing, it takes time. Okay, ka deguteri mo er a call. Ka bong. Me lak mo er sel hospital el nguu a orus. Oi. E tia el orus ng ngeruk el ta el rak? Oh. Sei, aika el flu shots a seasonal. Chelechang, aika el iobo, aika el vaccination. Aike el ngar, a dertelkib er aike el bek el bedengel a flu. Me ng mei odektang e merekong nguu el ruskau. E me aike el mera er ngii ng telkib el rakt. E te nguu el ruskau a bedengem a activate er sel lobeb a soldau. Me ng mo er ngii a immune system er kau el tuu aike kid el flu, e sei kid el immune system er kau a oldecherakl. Oh, I see. Di every year e ng ngar er ngii a beches el bedengel a flu. Me aike el flu shots a kombalii a mla mo meduch, me te oldektak a bek el bedengel e merekong meruul a. I see. A flu shots me ng seasonal, me ng most of the time you have to do it yearly. Le ng kuk ngar er ngii a beches el mei. Okay. Ng mla mo. Le ng kna ta el rekubang er a dengue mosquito. E mo ng soak el kmal oker e mo nguu sei kid el orus. Okay. Oh, e a dengue a dirrek el virus, ng diak a vaccination, ng diak a iobo. Flu, influenza, common flu, a ngar er ngii a iobo er ngii. Oh, tia kid el bo molai er ngii. Oh, se bo dolai er ngii. Ng di dengue, me tia kid el coronavirus a diak. Ng di ng klou a ultutelel el bo nguu a influenza virus, me kuk protect er kau er sei, me bo msecher, e ng diak de blame er a flu. Me lak bo er a hospital ak mo el uasei ak mle sel orus el mo er a virus. Oh, flu shot. Flu, kede uasei flu shot. Flu shot, yeah. Oh, er a klou el hospital. Uaisei, uaisei. Oh, me kmal mesulang e doctor. Oi, mesulang. Okay. Alii, public health. Ke mo er a public health. Oh. Diak ko bo er a dental. Ke mo er a public health. Okay. E le tirke kid el mo smecher, me kom confine er tir el mo er a hotel. Oi. E kom ouchais er a sel hotel el ngar er ngii, el uasei ngka el chad er chelechang a. Oi, e le se er a, ng mla er ngii a several cases er a dengue el mla outside el mei. Tirka el chad er a Sina el kuk mle travel el ngar er a Thailand, me e me, they had a dengue fever active. E me se kede hospital, me aki mle isolate er tir er aike el hotel er tir. Oh. E a rechad er a public health a omais er tir, e dirrek el inform er a rebulis me te mengar. Okay. Alii, ungil tutau, WFM. Oi, me ungil tutau, kmal mesaul el teru. Ak orrenges er kemiu e kom kmo bo sei e ng sebechir a rechad el nguu a sel orus er a flu, uaisei. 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 Oi. Me a ongtik el mo er a Minister er a Health a sei, kora kmal, kede kora kmal mo sure kora nguu a dorrenges er tia el tekoi er a coronavirus. Oi. E a rechad a kora kmal metacherbeserir, e te mei er a skuul, kele sebechel a hospital el nguu orus el omais aika el beluu el rusterir el ngar er a skuul, me tirke el chad el ousbech a orus. Okay. Ng kmal mesaul, kmal ungil concern, a lak mo mengedecheduch er tirke el chad er a public health, e kuk nguu a sel, ika ngar er ngii a teletelel. Ng diak el everybody requires it, me a ngar er ngii a rekrir a rechad el melai. Me ngak a lak mo mengedecheduch er a rechad, e merekong e sei e kmal ungil ker, le ngar er ngii a rechad el cheroid, e diak a sebechir el mei. A ngar er a mo el taem e ng mle require, te di mei er, ua ia koro elementary school, te di mei el bo blo, e aki mo kaidelengelang. E te meskemam a shot el, whether you like it or not, ng di you're a health er kau. Me aike el iobo ki mulai. Oi, sei. Oi, ng ngar er ngii a bebil a iobo el kuk di mo er a meklou el chad. Me ng ngar er ngii a, of course, aike el de mekekerei, de mechell, e melai el mei me meklou, ng ngar er ngii aike el require, ua measles, me a polio, me aike el betok el ngar er a yellow card er kau. Aike bek el chad a kirir el melai. Ng di aike el influenza shots, a kumdasu e ng diak el bek el chad me ngak le kirek el mengedecheduch er tirke el chad, e merekong e decide el mo lsekum ng ngar er ngii a, omes er ngii a ngar er ngii a ngelsengesel, e kede tuobed me a beluu. I see. Okay. E merekong e make announcement, a sel aki mo er a Ngcheangel, me tirke el rokui el nga, e omei kom a yellow card er kemiu, me te omes a, ng di omdir kemiu ngiluu er a last Monday me lmuut el mo. Oi, me ng nguu sei kid el me te record, aika kid el iobo a te record, me ng diak el bo mixed up. Okay, ka hal te nguu a next el call. Alii, ungil tutau. E kmal ungil tutau, Senator, kau me a Doctor. Oi. Ng diak ngak a di oker e se er a last year. E ak mlo orus er a hospital tia el hallway. Ngii a folder el babilngek. E ak di mlo visit er a smecher e te meskau a orus, ng diak kungek me sel orus el kngilung er a ngklel. Oo. Oh, most likely. E a ongeru el ker a uasei, ng kemam el kora di ngar er a Ngerbeched e kora di ngar er a rolel a mlimam. Ng diak el sebecham el mo er tia el community health center el ngar er a bita er a Koror State e ki mo orus? Okay. Uaisei, most likely ng flu shot a omngilung, di alii a next el bo mo er a orus e koker. Koker e te mo meskau a ngodech el orus. Ng kirem el oker e mo medengelii a orus el ngilung. E me dirrek el ngerchelii tirke el meskau a orus el subedau. Ng di ng sebechem, aika el community centers, sel ngar er se er bab a dirrek el kumdasu e ng sebeched el nguu a flu shot er ngii a lak a leuid. Ng di kmal for sure sebeched el nguu a sel CDU unit el ngar er a hospital. E aika el super dispensary tia el ngar er a Ngerchelong, me a ngar er a Ngeremlengui, me a ngar er a Melekeok, aike ng diak a sebechiu el locha aika kid el? E ng sebechel sel tobed a team el mong. Aika el kired el mo kerekikl e betok er aika kid el vaccination, aika el shots, aika ngar er a controlled environment. O, ng diak sel kuk di medechel er a ngii di el basio. Me ng blechoel sel tobed a team el mong e te olab a control el unit el control a temperature er ngii me a rokui e ng mei el mong. O, me ng sel lebo te blechoel rullii a announcement el mo di ekong e mo meruul. Ak di mo follow up er a redak el ua lately ng ngar er ngii er aika el mo er aika el dispensary, ng diak, me sel lebo te announcement. Ada. Okay, kede mo. Ng diak, kmal ungil aika kid el ker, of course, a rechad a medakt. E sel lebo er ngii aika kid el dorrenges aika el meklou el beluu el dirrek el mla tuobed a delmengir e kid el kmal ngar er a diloch, ngar er a se er a chereomel er a cheroid a kired el mla tuobed a delmengir. Ng di a uchul me ng ungil el demed a kauklatk, if we take these little preventive measures, sel sobek, it goes a long ways. Ng diak dongiil a rechad el mo smecher e bo de di derurt. Me kede mei e kauklatk, e kaingeseu, e klou a ultutelel a kid a uaisei kot el ngatngat a rubak er a beluad. Dirk ungil a eolt er ngii, e ungil a debel, e kede selbechakl. I see. Uaisei, a rubak a diak el miko el uaisei di bo msecher el rokui. Kede kaingeseu er a delongeled e kauklatk, e a kumdasu e ng sebeched el get through this together. I see. A kumdasu e Tulik e ng mla smaod aike el kuk kirek el smaod, e ng di aki mui el, you know, open a hospital er a lsekum ng ngar er ngii a ker me a ngii di el kuk uase bekreng e le mei me dechedecheduch. Kede nguu tia el call. Alii, ungil tutau. Kmal ungil tutau el mo er a Doctor Maite. El airport. Kede dilu el uase ng mla start a ureor er a ureor er ngii er chelechang el kora monitor er ngii, e. Mo er ngii a di kmal di brief el refresher course tirke el rokui el agency el ngar er a airport el mo partner tir me a Ministry of Health, e ngii a mo start a ureor. Aika ngar er ngii el systems in place el mla er ngii er a SARS me a sel MERS me a H1N1. Me ki di lmuut el mo kora remind er tirke kid el chad el ngar er a, tirke el first line responders el ngar er a airport. Mo er ngii a, ngar er ngii a meeting er a sils el kora di refresh a rechad, e mo kora supplies er tir, e ngii a hopefully ng omuchel a ureor er chelecha el kebesengei. Kmal bikl aika kid el mo kora merael el ngar er a isal, sel domes aika el meklou el airport er chelechang, e te ngar er ngii a rechad er a hospital el olab aike el melai a temperature er a rechad. Oh, I see. Di nguu el mong e. Oh, I see. Aike ng dirkak bo lsebeched el mo er sei kid el taem, e. Ng diak a kokled uaisei kid, ng di aki mo mengedecheduch tirke el partners er kid, kid a betok a partners er kid er a outside, you know, and hopefully ng sebechel ngosukid er aike kid er a, you know, in the future. Ng di in the meantime, e kede mo er aike el sebeched, e a sebeched el rullii er chelechang a screen a rechad el me soiseb. Kmal, me sebeched el mla rullii a ungil el ureor e. Uaisei. Kmal ungil a siseb e. Uaisei, uaisei. A uchul me kede orreched el mekerodech a bekikl er tia kid el siseb. Uaisei. Kmal mesaul. Kmal sulang. Oi. Okay. Sulang. Oi. Tia diak el last el virus el me, no, el me, no, doplid. Me ng kede kuk di olengit el uase bo lsebechel a Olbiil er a Kelulau el otobed a udoud el kmal di mo mera, mo er aike kid el mo er aike el uase main port of entry. Yes. Me a lechub e ng ikel basio el So sel ua ia airport e sel belkerd a rechad e ng kede mla mo er a Huiriping e se mkerd e ng ngar er ngii tirke el ngar er a corner el meluich er kau. E mo sel identify er kau, te pull you over, e merekong e ke mo er a quarantine. Aike infrared camera el di ua siasing er sel seked el merael mei, tirke el ngar er ngii a fever er tir a automatically kede omes el yellow a medal a bdelir. Me te di divert er tir el mei el mo er a screening. Me ng kmal, it's a mass. Ng diak el meringel a cheral a kumdasu. A kumdasu e ng diak el meringel a cheral. E ng di dimlak a, diak a klokled. So we're, tirke el chad er a public health er a elii, chad er a EOC, we're talking about requesting tirke el partners er kid, te ngosukid el procure one. I see, I see. Hopefully it's adequately. Okay. Di lmuut el kauklatk el uasei tia el coronavirus, di ua SARS, e ng di diak a keruul. Me ng kid a Doctor Roberts el uasei, me ng process of elimination, e bo mnguu a sel flu shot, me sel bo msecher e ng diak doltelechakl a ikel bebil er a uasei tia flu ngera ngklel. Ng eliminate er sei kid el possibility, me kede kuk di omes er sel coronavirus. More likely a coronavirus a le carrier er ngii a chad a lsekum mo sma ngii a klderel me a lechub a ikel symptoms a mo er ngii, e kede oltelechakl er a coronavirus instead er a se tia kuk di flu. Ta el uaisei, sola e lsekum dirk ngar er ngii a soam. Diak, ng di sei kid me mesaul er a techall. E a lsekum ngar er ngii a tiang, aki omes a ikel advisory me a trend every day. A lsekum ngar er ngii a beches el kuk tuobed er a bereched el taem, e kede lmuut el mer tiang e smodii me a beluu. I see. Me mesaul er a techall. Okay. Me ta el uaisei, sola e me bo kuk mesuub e de close er a program er kid er a tutau. E tia el mo ulemes er ngii a special program, emergency program er a Ministry er a Health el kirel a coronavirus. Again, kede ngar er a prevention, me ng a lsekum ke merd er a Belau at least, e kede aware er se kid el prevention, what should we do? E se mngar er a se kede molasem el diak a ksiu a chimo er a rechad me a lechub e kiis er a rechad. O, e kiis er a rechad. O, me a se kid kede ngar er a ikelesia se e kede choitii a chimal a chad e mechullii a chad. E ng sebechel el limuul er tia el rakt el eko er kau a lsekum ngka el chad el mle make a contact er ngii a smecher er a tia kid el virus. With that, e sola e kom kmal mesulang, e a lsekum ng ngar er ngii a kermiu el somiu el oker e ng di kora timiu el mei er a tobed er a radio me a lechub e ng television, e ng sebechiu el omekedong er a hospital se ng 488, telang? 2552, 2553. 2552 me a 2553. Okay, tir a route er kau el mo er a appropriate el chad el sebechel answer a question er kau. With that, kom kmal mesulang el rokui. May God bless you all and see you next time. This is Alfonso Diaz. Say bye-bye now. Di bye, e diak a sei.